Norske Kvinners Sanitetsforening er Norges største og eldste kvinneorganisasjon. Vi er nå 127 år og har jobbet for kvinners helse og livsvilkår hele tiden. Her i sekretariatet så er det jo med hjelp og støtte fra Egmontfonden at vi kan dele ut aktivitetsmidler til lokalforeningene. I 2014 så kom Egmontfonden hit til Norge og letade efter en samarbetspartner. Vi hade ett stort nätverk och människor som både hade erfarenhet och möjlighet att hjälpa oss att finna de barn som vi kunde hjälpa via en handsträckning. Vi har ett långt och gott samarbete med Egmontfonden. Det gör det möjligt för oss att snu oss runt när flyktingar kommer för att skapa en så god och normal vardag som möjligt. Når de blir her, så er det jo viktig at nærmiljøet bidrar til å skape en god integrering. Og det bidrar våre lokalforeninger med å skape mødregrupper, åpne møteplasser, hvor mødre og barn kan komme og støtte hverandre for å skjønne det norske systemet. Det er mellom 800 og 1000 barn i året som når å få glede av de pengene i en håndsrekning. Det handlar om enkla ting som cykler, skøyter, ski, men också om kontingenter till olika idrottsföreningar. Så kan vi också hjälpa till med det som har med skola att göra. Så det handlar om PC, nätbrett, utstyr till skola, kurser, klasseturer. Det kunde varit dig och mig och att vi i Norge gör allt vi kan med samarbete med dere för att ge disse familjerna en så god mottak som mulig, og få det integrert i samfunnet. Og disse barna som har forlatt sine hjemland, de fortjener en god hverdag, og det gjør vi sammen. Jeg har verdens beste jobb. Jeg gjør kun positive ting.